Tue ras percakapenta nderbih nai. Maka si pemena i bas cakapken bas waktu enda, tam sekalenda. Maka banci si pedalan utang adatna i bas kelawasenna. Lebih si duri. Gua akapndu. Apa lebih? Terus nina kami sebulan ini bahwa Bapa Egenda ngadungi adatna. Kau tertentu. Oh, enak, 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 enak. Wah. Oh. Saudara-saudara, terus, terus ketua minggu. Kita senda arih kam, kami guru kami, dari mergana, uga kira-kira kami masalah dia. Ya, kami guru kami, kami dari mergana. Enda sekali kita pas dari rahangna. Sorry, sorry, sorry. Enda gelar kata syukur dan kesenangan. Kam temanku rasa lalap i bas kegeluhenku i doni. La ka lit si deban dingen bali bagi kam i bas pertibi. Enggo kugejapken ate kelengndu i bas kerina kiniseranku pe, i bas kesenangenku ndube. Angin gia mbue, mbue salahku, ras lepak lalar rusur perlangkahku. Tapi pusuh ras tendingku, pusuh ras tendingku, lanai ngasup sirang ras kam, ras kam. Ula sempatken tisik pe tadingkenndu si sada. Pusuh tendingku labo ngasup adi sirang ras kam. Minter bagi rudang, rudang melus-melus tading matena. Sebab la Maka kari mulai jam 4 ibenaken me kerna mapuli-mapuli i bas runggun-runggun gereja nari. Enda kerna acara si pagi tentang pendidikan. Tapi dah kami ke kam sungguh menopang, berusaha, ya, dengan segala upaya untuk dukung sembuyak kami enda dapatkan pengobatan, perawatan. Tapi, ya, tentu kita masih berharap dia bisa lebih sehat, tapi Dibata, oh, menurut Dibata yang masih terbaik. Kuakap, toto kami, mindo kami gelah lit nari kai pe kam, tah menyesali sesuatu, ya. Bas kinitekenta enda enggo jalan terbaik. Jalan terbaik. Ya, bagi ninta, ya enggo malem, bagilah, enggo malem bas penakit nari. Oh, ya, kinitekenta ngatakenca, ya, enggo tetapken Dibata inganna si terbaik. Karena pagi, oh, ibangkitken ras-ras kita pe si belakangen. Jadi, Kitik bas firman Tuhan si rusur kutip bagelah bas Pekhotbah 7, bas bahasa Karo nina, madin dahi kalak erceda ate asangken ku Siah Meriah, erkiteken i je tambah pengertin, nina. Aku kuterjemahken tambah pengertin adalah hikmat. Jadi, kepeken adi menurut penggejapenku, kematian itu bagi orang yang beriman, sebetulnya itu adalah satu jalan memberikan kita berhikmat. Makin kita lebih mengerti makna kegeluhen enda, janah bersamaan ras si reh ernalemna kita ku Dibata. Jadi, tentu man kam agi kami nandegi pasti, ya, selama enda kam berdua janah buat kami enda sebagai pimpinanlah, sebagai suami, sebagai imam di tengah-tengah keluarga. Tadingkenna uga pe pasti rasa kesepian saat. Tapi kinitekenta ngatakenca ada Tuhan. Tuhan Yesus akan menggantikan. Setelah kita ernalem, janah kita ini hanya perpisahan sementara, ma bage. Ada saatnya kita akan berkumpul kembali. Em, kuakap anugerah kiniteken sada si labo ka kerina jelma banci menerimasa. Enggo ibereken dalan Tuhan, makana arah gia, arah apa gia pagi barenda dalanna, tek kita akan suatu kehidupan yang baru nanti di mana kita bisa bertemu kembali. Kuakap enda saja gelemndu, janah tentu sedih kam suatu saat, ingatlah hal-hal yang positif yang pernah kam rasakan bersama buyak kami enda. Masa-masa indah, nasihat-nasihat si mehuli, e saja inget, ula si deban. Tah kam semangat hidup, semangat. Karena betul ka kam aktif kembali, sada rarasen kang kita sebagai serayan kam bas GBKP Bandung Pusat, mari kita kembali lagi beraktif melayani. Em sitik si banci sehken kami, batas si mirage kam ras keluarga besar gereja. Tambahkenndu gaya. Perpulungen erceda ate. Bas paksa enda kita minder i jenda kerina kami, bas perpulungen Kembaren nari, mereken kata pengapul man kam, senina kami, Kembaren mergana. Aku menam-menam lanai beluh melasken kata, kite-kiteken kelawesen Bapa Egi enda. Paksa enda terkenang kerina. Ya, aku bergaul ras ia mulai kin i Kabanjahe nari, terus ku Jogja, bage ka pe ku Bandung enda. Janah ras ka kami erdahin i bas LIPI i Bandung. Bapa Egi enda sekalak jelma si mempunyai prinsip yang sangat kuat. Tidak takut terhadap segala tantangan. Saya tahu betul. Bage dekahna kami bergaul. Mulai kin Kabanjahe nari, erbinaga sepatu. Kemudian ka ia ku Jogja, masuk ia ku UPN, menyusul ka aku ku Jogja. Ras kang kami jah, bage pe ras Ramli. Dung aku Jogja nari, erdahin aku ku Bandung. Ia menyelesaikan tugas akhirna i ITB. Dari UPN ke ITB untuk tugas akhir, untuk semester terakhir. Enca bage dung ia kuliahna, masuk ka ia ku LIPI, enggo ka kami ras i LIPI. Melala kegiatan kami ras. bas penelitian. Jadi Bapak Egi enda meninggalkan kebanggaan. Ia adalah salah satu pegawai LIPI yang mendapatkan Satya Lencana Pembangunan atas hasil karya yang dia peroleh, yang dia ciptakan. Janah i bas perpulungen Kembaren, ras-ras kita mbarenda mendiriken perpulungen Kembaren, ia ka pe pernah sebagai ketua perpulungen Kembaren. Jadi, mungkin melala si langa tehta. Tapi, jadi aku ras ia la lit rahasiana man bangku, la lit. Janah aku pe bage, labo lit rahasiaku si la tehna. Maka tahun-tahun terakhir enda bagi agak si kurang kami jumpa, labo ras ia ngenca, ras kita kerina bagi si kurang kita jumpa erkite-kiteken pandemi. Jadi, la siat bas. Tapi, bagi ningku nuriken man bandu. Bage senina Bapak Egi, perdalanenndu kerina, uga kam lawes erjabu, uga kam kenca erjabu, kai kerina si tuduhkenndu. Enda jadi kenangen si la terlupaken kami. Kam adalah seorang yang baik. Egi anak kami, demi lawes bapandu, anakku. Tami-tami nandendu, nandendu Beru Tarigan. Sebab ia selama enda enggo latih akapna ngarak-ngarak bapandu. Ukuri ukur nandendu, anakku. Tah terolah-olah ia, mungkin dia agak termenung, Egi, mamak termenung, kam perhatikan, kam tegur mamakndu. Kena man kam, Beru Tarigan Silangit. Nande Egi, paleng-palengi, paleng-palengi turang Beru Tarigan. Paleng-palengi anakku ningku, adina aku ngerana erkiteken arah si Josia. Melala enda tuturta. Nandangi Bapa Egi enda pe melala nge tuturku, la ersenina ngenca. Banci ka ia sekali mamangku, gelah enggo teh kena. Erkiteken puang kalibubungku Barus mergana. Pemuat Beru Kembaren. Jadi, Bapa Egi enda bukan orang lain. Tandan nge bapa ras bapana, bage pe bapa nguda. Kita arah Barus Jahayah naring kita. Ketika jumpa. Jadi, pas kelawesen senina kami enda, bagi kataku ndai, ya, senina kami Ramli, kontakndu ka. Adi mulih kam bagi ku Jakarta, kontakndu ka. Beru Tarigan, nande Egi, tah terolah-olah ia. Pas nande tengah-tengah jabu, suruhndu ka nelponi ku ia. Tengkuni uga keadaanna. Adi abang, Bapa Rina, ya. Ia pe Mungkin kemari lanai bagi si gelgel kesehatanna, tapi ertoto kami sehat kambang. Bagi pe senina kami si ni Bekasi, Perinda, enggo sempat ka sakit, tapi gundari enggo sehat kal kuidah. Seninaku kam si ni Bekasi, puji Tuhan, enda pe nande Egi, enggo sehat seninaku e, lanai lit penakitna, enggo ersada ia ras Dibata Bapa. Bage me kuakap, lanai perlu kubegedang. Melala kari kita turiken aku enggo kari ndai mpar. Bujur i bas kesempatan enda, Dibata si pesikap dalan Bapa Egi enda, janah mejuah-juah Tarigan ras anak kami Egi bage pe terus ku kempu, kerina kam senina kami Sembiring Kembaren mergana, itadingken Bapa Egi enda. Kerina penakitndu enggo ibaba Bapa Egi enda, sehat-sehat kam kerina. Bujur mejuah-juah. Bang Bapa Egi. Lanai kita lawes ku penang ndai nande Egi nindu. Lanai kutepati janjinta e, bage nindu, Bang. Bulan 2 kita bagi lawes ku penang ndai nande Egi bage kal nindu, Bang. Tapi lanai terpilih nindu, Bang. Enggo malem ateku. Enggo sehat aku bage nindu ngaloi aku, Bang. Selamat jalan, Abang. Sehat senina kami nande Egi. Mejuah-juah kami ras kempu e tadingkenndu, Abang. Aku enggo malem ateku agi. Lanai pe kita ku penang ndai enggo sehat aku. E maka bage nande Egi. Kuat kam ate kami. Kam kalak si megegeh bagi kata Abang ndai. Nis kam reh ku perpulungen Kembaren e bage pe ku bas perpulungenta gelah meriah siakapna. Kita ngenca katawari menora ari-ari suruhan nande Egi. Erkiteken dapat geluh ari teman. Megegeh kam nande Tarigan. Sehat kita duana. Kam malem kal ateta nande Egi. Sehat kam, Nak. Abang enggo malem atena. Lanai terpaksa sura-sura ndai nande Egi. Oke, Abang, selamat jalan, Abang. Lanai kita suruh lawes ndai, lanai kita suruh ku penang ndai, Abang. Enggo sehat aku agi nindu nge, Abang. Selamat jalan, Abang, sehat kami kerina tadi. Em kata bas kami nari, teman, bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Enda kami tedis, anak beru Kembaren bebere ras anak beruna si Bandung Raya. Ja erlawes kalimbubu kami Sembiring mergana, tentu enda sengget kami i bas perpulungen. Engkai maka bage ning kami, perpulungen Kembaren bebere ras anak beruna i bas wari Minggu ndai ibenaken me pulung secara fisik, emkap pemenan tahun enda, perjumpaan tahun baru i rumah kalimbubu kami Kembaren mergana. Sada hal cataten si artina si agendaken kami mencakapken kalimbubu kami enda guna nungkirken bage pe engkunjungi erkiteken enggo ndekah sakit. Ari Minggu ndai kami arih-arih, e makana kami pengurus ertima kam perpulungen kami, i ja bagi biasa enda dua kali seminggu cuci darah. E maka lenga pe kami sempat nungkun man turang kami kerna jadwal i ja i bas wari si reh, i ja sura-sura Dibata kepe terjadi, emkap lawes kalimbubu kami ku ingan si rasa lalap. Tentu arah si enda perpulungen Kembaren bebere ras anak beruna kehilangen kami selaku i ja nina ndai kalimbubu kami secara lebe. Kalimbubu kami enda Kembaren mergana salah sada perintis perpulungen enda i bas kota Bandung enda. Jadi, bagendam kalimbubu kami Kembaren mergana bage pe turang kami, sangkep geluh kami, kepeken bahwa manusia enda kepe kengasupenna ersura-sura ngenca. Tapi keputusen si lebih mutlak emkap peraten Dibata. E makana adi kita selaku kalak Kristen tek man Dibata. Reh nina 1 Petrus 5 ayat 7, "Ampekenlah karun atendu, maka kam megegeh." Jadi endam akap kami palasna kalimbubu kami Kembaren mergana ras turang kami Tarigan mergana kerina. Siampeken kerina karun ateta man Dibata. Sebabna adi siukur-ukuri sada doni labo kita ngasup. I ja turang kami, Kembaren temanndu, ergani-gani, belahan jiwandu, enggo lawes nadingken kita. Secara manusia labo kita ngasup. Enda pe kami pe secara pribadi. Adi ukuri-ukuri kami secara manusia labo kam ngasup. Tapi Dibata kepeken rajata si mereken perkuah perkeleng, bereken pengasup, sipindolah man bana turang. Sipindolah gegeh, gelah alu bage i bas kelawesen silih kami enda. Dolatna tading i rumah bage pe i bas keluarga, mejuah-juah kita tadingkenna kerina. Jadi endam kalimbubu kami, turang kami, ertoto kita man Tuhan, sipindo kemalemen ate, gelahna i bas penadingken silih kami enda, kita kerina mejuah-juah ras sehat-sehat itadingkenna. Pasu-pasuna lit i bas kedamen ras kemalem ate. Jadi endam sitik bas kami anak berundu Kembaren mergana. Bagendam ning kami kata man bandu, toto kami lampas kam terapul. Bujur ras mejuah-juah, kataku enda kata tambahen adi lit denga kita anak beru. Enggo. Jadi endam kata kami ras, adi bage banci sisalami keluarga sekali nari, man bandu kalimbubu kami kam lebe, e maka ikutken kami arah pudi. Bujur. Megegeh kam ka, gia abang enggo lawes nadingken kita, ngadap man Tuhan, toto kami kerina perpulungen gelah kam sehat-sehat. Adi idah kami pe uga kondisi abang terakhir, kunjungen kami terakhir ku rumah tanggal 25 Desember. Ndekah kami ngerana-ngerana ras abang enda, maka tuhu-tuhu situasi abang enda i bas sakitna cukup mekelek akapna bagelah. Melala nge si iturikenna tupung si ndai man kami. I bas kerahen kami meriah kang ukurna pe. E maka ning kami tupung si ndai sehat kam, Bang, tetap ernalem man Tuhan. Reh nina, ku je nari kin kak ngenca pengendesenta nina. E maka i bas perjumpan kami tupung si ndai, meriah denga pe kak kami ngeranai, reh nina abang enda, "Aku la ka bo banci gedangsa melalasa pe ngerana enda," nina. "Adi melala ngerana, muas ka aku. Minem la ka banci melala," nina. Jadi tuhu-tuhu i bas paksa si ndai idah kami, ya, semangat abang enda lit denga. Tapi amin bage gia, nina Dibata, i bas wari si rebi, ngasa je ngenca abang enda ras kita i doni enda. E maka ning kami man kam kerina keluarga besar Sembiring Kembaren mergana, megegeh kam i bas perdalanen silih kami, ersada arihndu man kam turang kami pe sehat-sehat kam ras bebere kami bage pe kempu. Nterem kami jenda perpulungen si cinder, e maka pegancih-gancih kami erbelas. Ya, penari kita si nambahisa. Bujur i bas kesempatan enda, man kekelengen kami, turang kami, i bas keadaan si bagenda rupana tentu, bagi kata ndai ceda ateta, ceda atendu, janah kami pe perpulungenta Tarigan mergana ras anak beruna si mbaru denga nge situhuna si bentuk, maka terjadi hal si bagenda rupana. Tapi ngenca berproses enda me bage, jadi dalam artian, piga-piga wari situhuna silih enda kurang sehatna. Jadi, si idah kami, turang kami, bage genggengna bagelah. Jadi ngarak-ngarak silih enda ibaba ku rumah sakit, darami tambar si mehulina, janah bas keadaan si bagenda rupana. Terlebih kam, turang kami, kam serayan Tuhan. Janah kai si sedekah enda ibabakenndu man perpulungen, gua ningku ngatakenca bahwa e ka si terjadi man bandu. Jadi artina sedekah enda turang kam enda si artina nehken kata pergegeh man perpulungenta. Enda bagem kepeken iaturken Dibata, maka la saja ngenca i bas kata sedekah enda isepesehndu, jadi kepeken e terjadi man bandu dalam artian, seh keadaan si bagenda rupana, tentu ia, ialamindu ka me bage dagena. Jadi, ate kami ningetken si enda bahwa kejadin si bagenda rupana pasti terjadi man banta kerina. Jadi, i bas paksana kita ka nehken kata pergegeh, tapi i bas paksana ka bagenda kita ka ndat pergegeh. E maka, bagem situhuna perkuah ate Dibata man banta kerina kekelengen Tuhan, maka siapul-apulenlah kita i bas keadaan geluhta enda. E akap kami si penting kal man banta. Jadi, bagi kata ndai, si jelas pasti silih enda ia enggo sehat. Lanai ia sakit, lanai ia menderita. Siaminkenlah e. Janah bagi kata ndai, adi ceda ateta tuhu, ceda ateta sirang kita ras ia, sirang kam ras kekelengen enda. Tapi si rusur ikatakenndu maka arah keadaan si bagenda kang maka kita pagi jumpa i bas kegeluhen si rasa lalap, siaminken kita e. Jadi, bagi kata ndai, kami pe turangndu, kami pe temanndu sada perpulungen i bas perpulungen Tarigan ras anak beruna i daerah selatan enda, ikut kami merasaken kai si alamindu bas paksa enda. Janah tentu sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, la banci lang akap kami, tetaplah erpengendes kita man Tuhan. Tetaplah sipindo gegeh perkuah ate man Tuhan, gelahna iberekenNalah pengapul si tuhu-tuhu man kam keluarga kerinana. Jadi, situhuna bagem idah kami maka uga situhuna temanta sada perpulungen bas Tarigan ras anak beruna si Bandung Selatan, situhuna nterem kami. E maka akap kami i bas kesempatan enda piga-piga kami hadir jenda, banci ka kari itambahina kata si sehken kami enda, em sitik kata tambahen man banta kerina. Apai kita nambahi sekurang. Perpulungen si erceda ate. Secara pribadi, kami pe tedis i jenda erkondangken perpulungen Bandung Selatan. Enda pribadi aku merasa kehilangan. Abang enda temanku ergani-gani mulih gereja. Ras mungkin kam gia, aku lenga bo ndekah ergani-gani selama aku i Bandung ras abang enda, GBKP, mungkin kam kak si enggo 30 tahun ras abang enda. Aku saja pe merasa kebenen, apalagi kam. Enda me kak terbeluh kam. Ya pe abang enda enggo, enda me itentuken Tuhan kak. Pasrah, kuat, ras ke aku, kam pe serayan, banci kam tegar menghadapi hal enda. Ras bage pe enda mengenai Egi pe ras kempu, kamlah si ngajarisna selaku nande ras bapa. Situhuna adi ulih-ulihi kari kerina, erbinai kudat berita enda, aku pe, ih, bang, teku, bas pusuhku. Doh-doh nari kutatap, ih, enggo leben kam, bang, teku. Maka kubandingken ka dari segi aku selaku agina, senina kami, erkondangken Tarigan. Toto aku, bang, gelah banci kam ipesikap Tuhan i surga inganndu te. Ras bage pe kami enda saling ajar-ajaren mengkar ras kakak. Enda me harapen kami secara pribadi, secara perpulungen, kuat kam keluarga Sembiring mergana, ras bage pe Tarigan Silangit mergana, ras la lupa kami ertoto kak. Gelah kam kerina keluarga besar kuat menghadapi si enda, ras kerina kita si tadingken Tuhan, si tadingken abang enda, Tuhan masu-masusa. Enda me arah kami nari kak, bage pe man kam kerina si kuta nari. Kuatken tabah ukurndu, serahken kerina abang enda gelah ipesikap Tuhan inganna i surga. Mungkin mbue dari arah kami anak beru Tarigan mergana, mungkin banci tambahindu. Jadi nina kalak Kembaren enda, adi enggo ngerana kalimbubunta, kataken bujurlah nina. Jadi bagem turang, bagem eda, bagem abang, bagem agi. Adi enggo lawes Bapa Egi ndahi Tuhan, kam nge si negu-negu kami kota Bandung enda. Kam teman kami, kam si ngajari kami, gelah kami pe tetap tegar, gelah kami pe tetap aktif bas perpulungen Tarigan mergana ras anak beruna, gelah arah e pe datken kami Malemen ate, banci ka jadi ingan kami arih-arih. Tentu enda me arapen kami man kam kerina kalimbubu kami Tarigan mergana, bage pe kam teman sendalanen kami, bage totokenndu kami rusur, gelah kami megegeh i bas ndalani si bagenda rupana, la kami celus, tapi tetap kami erpengendes man Tuhan, tetap kami megegeh i bas ngalaken wari-wari ku lebe enda i bas perkuah ate Tuhan. Bujur man bandu kerina. Enda me kata bas kami nari. Bujur.